Pamiarsa, pinaka cihna sokongan pemerintah daerah sajeroning panglimbakan potensi yowana, sapisanan nglestariang bahan pangan lokal, Pemkab Buleleng nglintangin Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan utawi DKPP Buleleng nglaksanayang lomba kreasi olahan tempe sajeroning mikelengin Bulan Bung Karno miwah Hari Tempe Nasional. Lomba kreasi olahan tempe inucap kamiletin antuk sia SMK ring Kabupaten Buleleng. Tempe inucap kapilih mawinan dados silih tunggil pangan lokal Indonesia sane dangan pisan kapanggih. Tios murah, tempe taler dangan kapanggih ring pasar wiadin toko modern. Bupati Buleleng Nyoman Sucitra maosang, ngajeng tempe nenten ja parikrama sane ring sor standar sane mamargi. Tempe malakar saking kedele sane madaging akeh nutrisi tur dados sumber protein nabati. Kualitas proteinnya, tempe itu cukup bagus. Jadi proteinnya, dan ini kita salah satu kearifan lokal kita ya. Dan tempe walaupun bahan bakunya agak susah sekarang, tapi kita berharap bahwa nanti bahan baku tempe terpenuhi sehingga kita bisa melestarikan salah satu kearifan lokal kita. Indik kawentenan panureksa rauh saking para profesional bidang kuliner, inggih punika Indonesian Chef Association, ICA BPC Buleleng. Ketua ICA BPC Buleleng sane sapisanan dados panureksa maosang, panureksan lombane mangkin inggih punika ring sajeroning pangolahan, antuk nenten ngicalang rasa otentik tempe. Kita nilai adalah pengolahan tempenya. Jadi tidak menghilangkan rasa tempe itu, diolah mau jadi apa, tingkat kesulitannya, terus kombinasi antara hidangan pendampingnya, yaitu kan ada sayur ataupun ada karbohidratnya. Jadi tingkat kesulitannya kita akan lebih jauh lebih kita tingkatkan untuk penilaian. Jadi combine-nya dia biar tidak menghilangkan rasa tempe itu, biar tetap begitu kita coba tempe itu masih mengap yang pertama rasanya. Nah. Kawewehin ring sajeroning asil pamargi inucap, dane ngaptiang sida katrima olih yowanane, saha mangda sida nyansan nincap ngolah tempe dados ajengan sane madaging gizi sane ageng. Yasri Yuli, Bali TV.